Ada dak yang tahu tanggal mati? Katik yang tahu kan? Tahu-tahu no, ninggal kawan tu. No. Dak nyangko, bukan dak nyangko, memanglah waktunyo. Coba kalau seandainya di antara kita ni tahu, besok mati umpamanya. Atau tanggal 1. Malam ini rasoku begebuk nyekel tasbih. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Masih lama, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Begitu nak menjelang, umpamanya jadwal besok mati jam 7. 7 kurang seperempat, nah, dikit lagi, astagfirullah, astagfirullah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nah, 5 menit lagi, ya Allah, ya Allah. Nah, malaikat lah nunggu, lah tegak. Ayo, gancang, uji malaikat, kata nak dengar lagi mati. Alangke kalang kabutnyo kito. Ditunggu wong nagih utang be lagi kito lah pening kepala. Denget-denget nelpon, denget-denget nelpon, denget-denget SMS. "Eh, Pak, bayarlah, Pak. Motor kamu tu lah 3 bulan nunggak." Nung. Mak mano kalau seandainya malaikat nunggu, gancanglah kau tu. Untung kito ni dak katek yang tahu. Kalau bangso ado yang tahu besok bakal mati, kagek dulu, Pak, musola. Aku nak berejo. Esok laju ini. Uji kawan, "Ah, ya udah, biarkanlah, dak apo-apo." Oh, apo dio? Nak minta tolong dengan siapa kita? Kito sekarang lagi hidup lemak dihargoi, tapi kapan sudah tergeletak jadi mayat itu, berubah namo kito. Berubah dak namo kito? Iyo, yang tadinyo ayah, ayang bebeb, idak lagi. Nak mindah, nak mindah ke. Uji kito, ayah ni nak dipindahke ke mano? Idak lagi nyebut ayah, mayit ni dipindah ke mano? Langsung mayit spontan. Katokanlah kito ni make emas galo-galo. Lom lamo make baju. Gancanglah, ambeklah emas mak tu. Singitke lagi ambek wong. No. Berebut. Salah pulo ngembeknyo. Kau tu salah mbek, itu tu soaso. Salah mbek. Jadi yang mano? Kau tu ngembek yang tangan kanan. Mak galak make yang tangan kanan. Aku mbek tangan kiri. No, itu sepuan. Salah mbek. Dah dak berego lagi kito kapan lah sudah mengembuskan napas terakhir itu. Itu masuk juru itu. Pernah dak terbayang di kita ni, Bapak Ibu sekalian? Makonyo galak ado ilustrasi, apo namonyo, bayangan-bayangan, apo namonyo, cak film-film itu nah, yang apo namonyo, nunjuk tahu apo yang bakal kito gawe ke. Kapan masuk juru itu kagek tujuh langkah, apo tigo langkah, wong yang nganter ni balik galo-galo, datang malaikat nanyoi kito. Kapan tanyonyo, "Man rabbuka?" Aho, aho. Mano pacak ngawak kepekan kito? Apolah sudah ado ini, pesenan. Kagek awak tu tuliske kopelan tu di tangan aku ni kagek. Bepesen, tuliske kopelan limo ikok pertanyaan malaikat tu. Lemak kalu kito ngingetnyo. Ini aku pernah dengar di snack video di HP ni, ado kakek-kakek ngapalke pertanyaan malaikat. Jadi dio samo cucungnyo. "Cung, cung, sini kito ajari yai dulu. Kau tu agak ecak-ecak, agak besak dikit suaro kau tu. Biar yai ni inget. Man rabbuka?" "Allah Rabbi." Ha. "Man nabiyyuka?" Uji cucungnyo. Sepaknyo pulo, ye. "Man rabbuka?" "Ai, cung, jangan, kuat-kuat." "Ya, kagek kan malaikat lebih kuat dari aku. Ini nyepakke," ujinyo. Diapal, mano pacak kito ngapal itu juru itu kagek. Nah, dari sekarang inilah, mumpung kito masih sehat, mumpung kito masih kuat, mumpung kito masih ado kesempatan, mumpung belum datang waktunyo, banyak-banyaklah bersolawat kepada Nabi, Banyak-banyaklah berzikir kepada Allah, banyak-banyaklah minta ampun kepada Allah, banyak-banyaklah bersedekah, banyak-banyaklah berbuat baik yang kesemuanya itu akan kembali kepada kita. Ni mulai malam ini, aku dak pacak nak berbuat banyak, cuman aku ni pacak lidah aku ni bae. Jadilah berzikir tadi, Pak. Dari metu dari musola, atau nak nganter budak sekolah, atau nak ke mall, coba kita basahi lidah kita ini menyebut asma-asma Allah. Siapa tahu dengan menyebut asma Allah ini walaupun sedikit, siapa tahu ibu-ibu sekalian yang selalu berbuat baik walaupun secuil, ternyata itulah yang meratke timbangan kita di akhirat kagek. Jangan pernah bosan kami ingatke untuk selalu jadi wong baik. Biarlah bapak kita dulu dak baik, anaknya jangan. Kita kan kalau bahasa kita, "Oh, kalau dicak bapak kau," oh, idak. Bapak aku lain, aku lain. Oi, dak teturut kau ni. Kau ni dak ado mirip samo cak bapak kau ni. Bapak kau tu baik nian. Kau ini katembean. Ha. Katembean itu dak lemak. Nah, jadi, mumpung belum datang waktunya, mari samo-samo sekali lagi, fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Mudah-mudahan pertemuan kita malam ini membawa berkah bagi kita galo-galo. Mudah-mudahan menyadarke diri kita bahwasanya ajal itu tidak ada yang tahu. Mano galak yang cerita kita yang ojol itu mati? Ada rencana dia, man tahu. Cuma lah sudah waktunya, kita tidak tahu, qadarullah, semuanya adalah kehendak Allah. Kita pacak berdoa, kita saling mendoake satu sama yang lain, kita sama-sama doake wong-wong yang sudah meninggal, kita doake biar mereka diampuni dosa-dosanya oleh Allah, kita juga diampuni dosa kita oleh Allah, galo-galo anak cucu kita ini dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Mungkin itu saja yang dapat kami sampaikan. Terima kasih kepada para pemirsa Pal TV dalam acara Tadabbur. Semoga membawa berkah bagi kita semuanya. Akhirul kalam, mohon maaf atas segala kekurangan. Kepada Allah kami mohon ampun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wa ma taufik illa billah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.